Pije? Dobre było? Co jeszcze? Nie? Fajnie. To się nazywa piknik, to co robimy. Piknik, piknik. Tak. Pycha. Mniamu, mniamu. Pyszne, pyszne jabłuszka. Dam jeszcze banana, tak? Miam, miam, miam. Taka. Miam, miam, miam. Jadą myszki, jadą banana, jedzą banana. Jedzą banana. Taki pycha. Miam. Miam, miam, miam. Miam, miam, miam. Miam, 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 miam. Tak? Jeszcze? Tupisz sobie nóżką. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Tup, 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 tup. Ale jest. Fajnie. Hop, hop. Takie wszystko ciekawe. Tam dzieci są trochę większe od ciebie. Ta z tworkiem? Prawda? Tak? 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 Dawać banana. Dawać banana. Dawać banana. No to co robisz? Chcesz banana? Już nie chcesz, tak? Chcesz? No to musisz siedzieć. Trzeba siedzieć, kochana moja księżniczka. No, noga jest, noga. Jest noga, świeci słoneczko. Fajnie, fajnie jest. Świeci, świeci. Chcesz? Nie chcesz już? Gdzie jest tata? Natalka. Natalka. Natalko. Gdzie Natalko. jest tatuś? Jest. Ejka. Czapa ci spada. O. Nie przystoi to tak. Unga, unga. Unga, bunga. Unga, bunga. Jakby się troszkę napiła mleczka, to byłabym spokojniejsza. Nie jesteś głodna. To może jeszcze gdzieś indziej sobie siędziemy, nie wiem. Wydaje mi Natalka sobie, nie? Tam się nic nie dzieje. To jest spokój. Biały wybrzeżeczkę, nie wiedziały jak znalazły kładeczkę i choć była zła, przeszły po niebieski dwa. Sibą, sibą, la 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 la, sibą, sibą, przeszły po niebieski dwa. Pieski małe dwa pobiegły na łąkę, zobaczyły tam czerwoną biedronkę, a biedronka ta dużo czarnych kropek ma. Sibą, sibą, la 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 la, sibą, sibą, dużo czarnych kropek ma. Pieski małe dwa wróciły do domu, o przygodzie swej nie mówiąc nikomu. Lasy cudy są, teraz sobie smacznie śpią. Sibą, sibą, la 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 la, sibą, sibą.
sobie smacznie śpią. No tato coś nie śpiewa z nami. Góra mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacerki wychodziła, rere kum kum, rere kum kum. Innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. Ostrzegała ją mamusia, rere kum kum, rere kum kum. By zważała na bociusia, rere kum kum bęc.